Gay the, kaganv kaimei thei layna aniu tuang RBF tuang building committee tuang lottery hei kahow swlou khou, naleymei khou aniu Ravguangc thei daina thuanc ku khou, kumna aniu tuang ticket hei, hei tuang church building lottery hei company cho ta lung gayna bam tuang e. Tei taloumei kathuic ravkai kaguay nunc ni RBC aniu khang bammei guayna, pastor nunc ni kadam, kadan lakna, kadanlouna hei tuang swlou bammei church nunc guay, mei namsi kummei Jalukie Town, Kohima, khatni Sinzuram tuang pastor thu gang tangna sini kamei rui thuanc ganglou du e. Kumna Burma mei camp kummei baihbaihmei church kaguayna guay ruina cooperation tiilouna taw hei tuang aniu tuang nganvlou bammei hei, hei tuang condition hei success swna bam tuang e. Heina hamhna aniu tuang phuamlingmei member kaguayna rui ni kapang zang bammei guay rui nina, nanu ruina kungmei syan dui ruina phuamling dai thau khang lung swna laaloumei pang ruina lottery committee guay ruina taanc pat ngamna bam tuang e. Hei ti khang tei hei guayna thuanc ku pi tuang the. Na Bible khou sa kumna, laatowmei khang chuang tiipatmei ruina suaihiam dai e sa kumna, tiipatmei kathuic na khou Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei tei ni laatowmei sw kan do twna lottery committee na khuina tihaylou tuang the. Kumna taw hei, aniu hei, kahow hei tuang lottery hei kahow thau khrina ra tei suaihiam neina success sw khra nai gang tuang the, taw thu sei thu success swna swmei cham the. Hei khang khou ruina Ravguangc ni khaloumei tei ni thuanc kumei swna khatni hei tuang aniu tuang sei sana nimei ni laaloumei kathuic na rui satisfy sw nuhmei, hei kubui ska kanu rui pianlou nuhmei, kummei tuang khou ni taanc pat ngam khang, kumna taw duina kaganv lungc na sini gayna taanc pat ngam khang aniu tuang hei tuang asei lucky draw hei sana kahow khou laanc patmei swna aniu tuang pastor, local pastor ruina kumna laanc patmei ravsuai tei kumna kahowlou kan de, aniu hei tei kumna takhei ra kan the, taw tuang pastor ruina lang kalumlou khou di pang. Kai the kumna meic guayna, pi kum kai the kumna kalumlou kan the. Zauzian thaymei, kanganv makna aniu ta kaganv kathuic khang lam lulou tan tan bammei, aniu phuamling kaipouc ta daina thuanc ku the. Nsai phuamling khou development kage nai bam twna, building committee khou kaguayna in charge swloumei khou, kaniw ruina mi fundraise khang swna program hei ranglou bammei hei, kalummei le kazauhna taanc kahowmei how, nang ruina lamluailoumei khang tei, nang rui zayloumei khang tei thuanc ku the. Ntaw thu mi tuang lottery hei kumna draw sw puni the. Mi ti khang tei nzianmei guay azuh rui ni kumna guangna bam the. Pulei, ramh guayna hei, mansei lungning pianmei khatni confuse makna, kagap ti tuang makna, ramh guayna gayna kumna takai diu khang ruina, nang khou ramh guayna kaganv tei silou the. Mi lottery kumna khou punimei tuang bungc padeih tei ni kumna kabam kadungcna kumna, kabam kabamna chamdan bam the. Kumna aniu bam padeih mi tei kanu papi khang khou ni, Ravguangc le aniu ni kumna, kanu suai pi tuang khatni kanu kagap pi tuang makna, gayna kumna kanu patna kumna, Ravguangc le mi tuang program hei ni, gayna kumna aniu laatowmei tei kumna gayna takai diu khang ruina, ramh guayna nang bang silou twna Poubauhmei Jisu zanc khou rui kalummei tuang the. Amen. Pastor kani nai thuanc ku e, kalum suina kalumlou the. Taw tha aniu tuang lucky draw hei kahow kan the. Kapeina hei bu kani duk duk bam khang de ni the. Ai ding bammei ni kahow bam the, sawmei hei. Kumna, aniu tuang, sana namei tei Rongmei Baptist Fellowship tuang church building lottery hei kahow kan the. Na condition tamei condition hei, meic peyna khou salou puni. Lottery ticket khat lena, ticket khat ruina prize khatna enjoy sw puni. Kumna khatna ruina kadam la kan the. Kum twmei zaeng khou ruina aniu hei first kahow namei tuang prize ruina, first prize rui kahow puni, second, third khatni tei mathang mathang consolation prize tei kumna mathang mathang ni gang puni. Kum puni hei tuang tei, kumna ticket tuang claim sw nimei, khatni ticket khat le enjoy sw nimei lam tei hei the. Kumna kathu hei, meic peyna khou transparency sw nuh khang twna hei Calcutta thu order swna khou ngang tuang the. Ruai khou ta kadaw nei gang tang tuang the. Kasa khou laibung khou ni khou ni sw bam e. Hei tei meic peyna khang pelang namei tuang nai khou ruina, hei tuang lottery committee na khou ruina, hei order swna meic peyna khang twna thuina zauc, zauclou sana nuh khang ta lagang tuang the. Kumna asei kathu kaning tu ni nunc tuang ganv padeih ni training e hapta kathanna gang tuang the. Kumna luaina asei meic nunc rui kathu hei kaning pat pan the. Hei tuang kathu hei Kaning kamei raimei tuang khou kakhou kha khou ruina 0 to 5 nai puni, second khou ruina 0 to 9 nai puni, second, third, fourth phou hei, second, third, fourth phou 0 to 9 hei nai puni. Kakhou khat kakhat patmei tuang khuay thaumei kha ruina, padeih ruina, four digit ruina prize khat sa puni. Kumna first tuang tei luai tei kalou datna second sw, second luai tei third ni kum swna hei tuang draw hei kum khit khit kai puni. Kumna hei tuang machine hei order sw khou katuang kathan sw kum tho tina ganv tang kummei khat nai e. Kaningmei kang khou kabangc tha drop sw kai kan tei khuay thauna ri sw puni. Kumna kaningmei khou double kaimei nai tei ni ri sw puni. Khatna lapatmei kang khou, khatna lapatmei tei de khuayna nu chu swna hei tei ruina kumna takai khang the, condition the. Kumna sa bammei lungc khou, thow kummei tuang gang member nunc ruina, zauclouna, nungmei tuang gang tangmei nai tei taw ruina gangna claim sw nuh e. Na taw hei tei nai khuay mak ge thu kakhou thulouna taw hei khou puni the. Ni chun chula. Tei kahou swlou khou ni, mpeyna. Khou ni. First prize. First prize ni. First prize ni, second prize ni. Nang hing cho. Kariangmei na ta how tu de. Hai puni se. Nang hi lo tio. Nang hi lo. First, anu sana lei nimei thu first prize khang sana lei pun the. Anu first prize khang kahou ro puni. One pastor na tu na kahou ro tho. Itu first prize ase, itu khela shuru hobo. Tu number one pastor first prize kha. Khou puni dui. Number one first prize. Digit number. Kabam the. Phan di de. Phan the, phan the, phan the. Hello. Acha. First prize. Two. Digit number is number 2. Two ka di na tho. Another digit number. Second digit kanu kan de. Another second digit number. Kathang kathu khat ta kan the. Another lucky number is 2. Third digit, third digit, next, 2, 2. 2, 2. Another third digit number. Lucky number 0. Lucky number 0. 220. First prize khang 220. First prize khang one digit ka le. Khou rui na first prize khang number eight digit kha pa tu company. Kula ni hai. Acha. Sa. 7. 7. Acha. Last digit, first prize. First digit. Number 7. Hei nai mak. First prize, 277. 220. 777. Acha. First, 2207. First prize ai number, first prize number 2207. Okay, nai the, mathang, kasam na, ni ka lucky ka pang the, mathang second prize, abo second khou ni, kathu lou da tho, 1 1. First prize, number 2207. Zolo, zolo mo ti kai tuang ni. Next, second prize. Second prize. Na, na, go. Second sw lo, good second, second sw lo. Go back, back. Pastor, go second sw lo. Ai, sw sw la. Kono ka sa tu le. Go tu ni. Hey. Next, second khang. Atau, tumpa da pan the. Han di dei. Second, first digit number. 2. 2. 10 digit number khang laa patlou tho. Ri, ri. 0, 2, rona. Another second prize, digit number 6. 26. Second prize khang third digit. Na patlou tho. The lucky number, adu chau. 9. Acha. Second prize khang third digit number 9. Acha. Second prize khang last digit number, fourth digit number. Ri, ri. Second prize, last digit number. Ai ni nervous ta bam ta de. Three time last warning. Fine, fine. Acha. Second prize, four digit number. 4. 2694. Second prize. Check sw tho, check sw tho. How tho kumna bo. Kumna prize hei claim hei within 15 day khou kaganv tiilou de khou tei claim sw nuh the. First prize thu taw khou bam nang na claim swlou the, gay tui the. Kumna second thu number hei 2694 hei ta kan the. Kumna third khou mei kahow da kum sw khou. Third prize. Third prize kahow kan the. Pastor na thu sw palou thu. Pastor tuang nuh mak ge da. Tu rui na. Third prize. Digit number 4. Single number 4. 4. Third prize. Second digit khat kanu lou tho. Ri. 4, 4. Suai mak khe khou ha de. 4. 4 sin le wa, tau bam de. Third prize khang second digit number. Number how tu? 7. 7. 4, 7. Third prize khang third digit number khang palou palou tho. Third digit number. Third prize khang third digit. 0, 0, 0 number. Katuang tau rei bam di. Ai pa pum di de, ai lung dai de, pa thang de. 470. Third prize khang four digit number khang last. Third prize khang last digit number 5. 4705. Third prize ta kan the. Ya. Kau na kadau mei ni khou bam ni ka khou. Sa, sa, sa. Hei ni, kanu bammei guay tu pam mak khe na. Kanu mei guay ka hazara tin di de. Pam mak tu niu. Ano, trainer khou, amlo khou arrange sw bam de. Ta ka solution ni. Kum tu, kathu ti lou da khou, tau tu. First luai the, second luai the, third luai the. Kum tu khou, consolation khou, second di the. Ase, sab ase, sab ase. Are, abi kai tuang ticket ti suai di bo, anau ka gate pune pana. Phau, mei number lou mana, liu lou tam kai ti tuang na. Please, please, please. 50, 50 slow de na. Kum di thu, first, second, third luai the. Kum di thu consolation prize ta dar khou ni. Consolation dei. Consolation prize ta dar khou tho. Consolation dei. Ta tu kaning thoi bam sin. Ipen zang thu ka na. Consolation. Consolation prize khang. Lai mei khou number 5. Consolation double tini de de. Number 5, 5. Second digit ta, anu ko. Set. Kamina, kana liam ko di de. Ya, ko ngai. Pass dok kana kamai, pass down du ko de. Ha, ha. Are. Yo, ma kai nai. Ralang dena hun ko. Consolation prize khang one khou five pa kan the. Second digit khang kanu bam the tau hei. Training la ta tuang the kamei na bus ta kan the sai. Single number 2 ni, 5 2. 2. Third digit khang kanu bam the. Ri swlou de ro. Hei, hei, line liu mo mai. Hei, training e, hapta lagang nunc ki, mei nunc ni soi ta, budu phai la pa the. Oh, third digit number hei 0. 0. Four digit khang, ni lou de tho. Lap aste. Hei, hei. Nu dai, nu dai, nu dai, zang se nu dai. Zang de gai, nu dai. Acha. Consolation prize khang four digit hei. Single number 9 ni. First consolation prize hei 9 9. 5209. Hei khang khat phau kan the de, consolation prize khang. Thau dap ni de. Kumna second ta dar khou lou lou de tho. Prize tuang amount ta lou tu. Amount ta. Khou second khang la pat de tho. 2000. Dua ra, dua ra. Hei, look mai. 4705. Lar ko ta. Lar ko ta. Second consolation prize hei, first digit khou number 3. 3 ta kan the. Second digit khang kanu lou de tho. Second digit, second consolation prize khang. First 3, second khou number 1. 31. 31. Third digit number khang. Anu pi ha bam the. Khat the. Digit number 4. 4, 4. 314. Consolation prize number 2 khang. 4 khou pala pan tho, 4 digit khang. Very success. 7, 7. Pakistan Hockey. 3147 hei consolation prize khang second khang hei number pa kan the. 3147. Hei same prize de 2000 same. Consolation prize tu singnai rana the gan ro hei ni. To. Di dei. Lou, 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 just lou, dei, lou, lou, dei. Than di dei. Cho, cho. Third consolation prize, number 2. 2. Xerox. 2 sin de ne. Third consolation prize, number 2, second digit, another. Hei! Ata number tau ni ko pari tau. 21 ko bam di chi. 21 bam di dei. Hei, third digit ko lo, third. 1, 1, 1, 1. 21, 1. 21 ta bam di dei. Pa, pa de, lung ngai de. 7 ka ri ko, lung ngai ngai he. Lung ngai ngai de. Hei, ri ko. Hey. 7 bam mi ne. Kakuang 7 ki bam mi ne. Kau kanu te mi da. Ri, ri. Parai mi te, parai mi te bam di ke. Ni bam di ke chi. Ai, kanai pat de. Kanai pat de. Kini ta. Sui kini. Sabi pa sa kanu bam do. Kai. Kanai pat na smart tu bang da de. Third prize khang, consolation third prize khang, digit number 3. 3 khou, number hei, lucky number hei 3. Pastor dog kha. 3, 3, 2, 1, 3. Four digit khang, ni lo tu tho. Ai, 7 ta ni de. 7 bam di hei. Kadat ta kadi ke, na tuang ta. 7 khou pui tuang na. 7. Serial number 7. Third consolation prize. Nai de, nai de. 2137. Third consolation prize ta kadai kathum mei kaning ka tho. Still some hope is there. Pastor Pangu, number 5. 1. 1. 1. 1, 1. Fourth consolation prize, number 1, 1 the, kanai ni khou, second digit khang. Second digit khang. Kum tu hapta ka bu training la ni kan tuang na sai, nervous ta tu, soi ta bam ni de ni ha. 5 crore. Fourth consolation prize khang second digit hei, 5. 6, 7. Third khou. Third khou. 5. 5. Hey, zero na kini kyo. 1, 7, 5. Zero pam nai sa. Zero nai. Zero lou mak ge nang. Zero pam nai pam na. Fourth digit number kha. 7. Fourth consolation prize 1757 hei, 2000 hei kumna thau kan de. 5 khang ta tho. Pastor kani kalou tho. Zero mui mui zero pathei. 5 0. Pastor. Zero mui mui zero. Zero. Zero, zero. Zero nai ya. Second digit. Thau. Number 6. Second digit number 6, 0, 6, 6. Oh, building phan di building le. Number 3, three digit ka. Oh, ama han pai ke. Another 3, 3. 0 6 3. 0 6 3. Four digit, kalou tho. 7 pa ta ni. 9, 9, 9. Fifth consolation prize, 0639. Pa kan de. 06 pa ta kan de. Zero. Zero ni, 1 2. 1 2 3. 1. Good dam thung ni. Pass, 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 kan mai. 0706 04 0. Six consolation prize. 5. 5. 5, 5. Second digit number. Another 5. 55. 55. Replay sw khana. Third digit number, 0. Replay sw na, tipo kan wan. 550. Fourth digit number. Cha cha ta nui the mak ki de. 5. 5. 5. 550. 5505. Six consolation prize, 5505. 7 ni kai dor kuni. Dei. Dei, kani kani kai de. Seven consolation prize number 1. 1. Another second digit. 1. Number 1, 11, 1, 1. 7. 7, consolation prize, 117. Last digit number, 9. 9, 9, 9, 1, 9. 1179, 7 consolation prize. Hei number khou the. Ai, number 8 khou ta khou, lupa lou tho, pastor tai. 0. 0, 0. 0. An si ta, khat 0. Kong kino. 0. 0. Oh, 0, you know. Again 0. Second digit number 9. 9, 9, second. 09. 09. 091. Another number 1. Last digit number 2. 0912. 7 8 consolation prize. 0912. 9, 9 number khou. Lu de kaganv nai de ganv lou. Anuk tu anuk tu ding de. 50,000 pakam khou tu zu hon ha. Last si kachu rou si lui ring ring bam ding ke. 2, 2. Oh, 9 consolation prize number 2. Kai gari se hang de la hon ho. Second digit number 4. Last digit number. Hello, hello. Ni ni smart sw la na ta. Tuang pat ti mak na, kamang nung hoi. Kum ta na ti ni. Kadai ni na. Last digit number, record number 8. Four digit number. Kano kano na phang mai re, kaphi phiap phiap. 1. Number 1. 2481. 9. Last try, guys. Prize. Last try, last try. Last try. Last, last, ita ta consolation ka palo tho. Last try. Dai. Chalo, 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 chalo. Number 1. Pakathai. Number 1. Pani ko mistake ka ni na. Pastor ni phau dai tu. Last ko ma la ne ka dong man ne. Last number 2 phum ta ne. Mai ni la ne te na. 2. Last consolation prize number 2. Second digit. 1. Hey, hey, hey. Ai, di sw kai be. Di sw. 1, kar de. Second digit number. Second digit number 2. 2, 2. Last consolation prize. Third digit number. Lucky number. Third digit number. 1, 2, 2, 1. 2, 2. Last consolation prize, digit number 4. 7. 2217. Aro paise. Aro paise. Lekai sama ni la di mo. Agai, bini de. Hei asei tuang thana ni tuang prize ba, hei the. Kumna kanung loumei pastor khatni Alfred, head deacon Paul khatni, Anjon nu guay tei dai ni thangc ku the, na bang bang khun tuang kai lou kha. Kumna, nthaylou pui tuang the. Kumna, anu tuang Rongmei Baptist Fellowship Church Building Construction tuang lucky draw hei, first prize 2207 hei, kumna 50,000 lou tuang the, hei number hei 2207 ta kan the. Second ruina 2694. Second prize e. Kumna third ruina 4750. Hei third the. Kumna consolation prize number 1, 57, 52, sorry, 5209. Second, 3147. 3, 2137. 4, 1757, 50639, 65505, 71179, 80918. Consolation prize number 9, 2481. Last 10, consolation prize 2217 hei, hei, asei lucky draw khou pak kamei nunc the. Hei tuang reason hei, hei peyna, thau kummei gang tangmei nunc ni ti thaylou khang, kumna YouTube khou ni zauc tei phang puni, RDF Chumukedima khou, YouTube khou ni mei tei hei tuang reason hei, asei phang puni, tau live telecast ni kum pat bam tuang the, kumna any WhatsApp khou puni, kumna group group khou, pastor group khou ni, guayna tei, ti tanglou nuh khang, kumna meic peyna tei ni request sw tuang the, kumna meic peyna tei thangc ku e na nunc lung swna, hei tuang draw hei mapung ti phana, lou khang tei gang tanglou bammei guayna tei ni, thangc kumei than Ravguangc zanc khou, meic peyna tei suaihiam tiiloumei sw kan ni tho, twna, khou rui loumei sw kan the, thangc ku the. Kumna, prize tei, pastor tei khou ku dungclou. Na tuang ta arrange lou tei khou lou tini. Lou e. Arrange lou tei prize khou lou tini. Luckiest to unluckiest kada na. Kummei thu gang bammei pang khou, kumna thau kummei phauhmei nai tei mathang thang kangna ganglou khang ti thay e. Kumna first prize khou phauhmei nai tuang ni, hei tei claim bam swlou khang nganv tiilou e, nganvlou kan tei pastor rui na, hei tuang prize hei ti hamh e, pastor. Number tei ni, dau kan ni. Number hei chap chana scrutiny sina tin tuang the, sian hei tari mi tuang mak khe na ni. 2207. Ni, Alin. First prize hei 2207 kazanc hei Alin kau e, Chumukedima khou bammei the. Kumna ravkai khou ni kamei simei gaymei kari lana zauc khou bammei the. Kumna kakhou ni neihla zaeng gaymei tei, kumna, mpey, ravkai bak khang rui nina tiilou puni tho, hei tuang prize tei anu rui chakhwang swmei pastor rui na tiilou du khang, laalou tan the, laalou ni mpeyna bam pa hulou khou. Pastor thangc ku the, dungc guaylou dat pu tho. Thau kummei rui second tuang prize hei 2694 hei ticket sin bammei hei nai tuang ni. Kai pou swn tha bam mak khe ni. Acha kum di tho. Thau kummei gay the kumna hei ki thu zangna ki tanglou lou ni. Second khou. Ticket number tei. Lou nang confirm sw dai. Kumna tei envelope tiilou lou ni. Ticket number hei lou ra. Ticket number, ticket number tei khou lou. Kumna hei tei, ti tang nuhmei khou, zangna tiilou khou. Kumna anu ticket zauc ngammei khou, zauc chuina zaucloumei tuang charge the. 100 khou 100 ni, zaucloumei the. Mpeyna bam pa hulou khou. Mai Namchi, Rongmei Baptist Church, Mai Namchi, 100 khou 100 zaucloumei charge the. Kum ku the, kumna third khou hei, hei, thau sw phauhmei ta. Building committee khou hei, anu secretary bam bam ni. Hei, official na, hei le, pastor nang hamla thu hei member khat le na laalou tu ni. Hei tuang ticket number rui na third tuang hei. Third tuang hei, 4705 hei, kumna third prize hei, kumna building committee nang phang the, hei tuang prize hei, anu tuang chakhwang swmei building committee member, Samson Pham receive swlou khang zaenghuay pi tuang e. Phang lou pu tho, phang pu tho, mpeyna bam pa hu sui nung lou pu tho. Pau ni phang ni ngan ki de. Dei, thangc ku the, pastor ni ne, kani dungc guaylou tho. Thau kummei consolation prize khou, kumna, kazauhmei nai tuang ni. Consolation prize claim sw the. Arubi ase kon hai di. Consolation prize. Thau bammei claim, thaumei nai tei kumna. Kambang ki zang e, just nu de. Nang nai the. Consolation prize ni chi. Chi khou lo. Ai lam mi tuang list na, book ma lam. Consolation prize phang ni tram ma. Ai bi. Last time. Ticket tei kan surrender swlou tha la lou tha. Last e. Sialou tu de tini. Consolation tuang tu. Arui paisa that na. Thau tuang se ya. Di mai. Apuni khan kun ki dise to book ekta de likhi rakhe. Kumna, hei tuang anu ticket thei tei tamei commission kasalou e. Hei hei anu tuang claim swmei within 15 day lung khou claim sw nuh e. Kumna ticket tei any prize la nimei tuang ticket tei khang surrender swlou o. Deposit swlou khang ticket nunc guay tei ni. Kumna gangmei nunc guay khou, kumna 15 day lung khou lottery committee khou, kumna gangna tiganglou khang tei tithay pi tuang the. Kumna ataw nai bammei thow tuang tu kakai khou bam da. Kum tuang, thow cho. Ta, hei third consolation. Kumna slowmei nai na zauclou tho tuang prize tuang tini. La kamei, receipt la kamei ta. Acha. Kumna consolation prize khou, last khou number 10 khou, khou kamei 2217 hei. 2217 hei. Adimei, Adimei kakaipou gang tei khang laalou pu tho. Hei prize hei anu tuang deacon, third deacon lena tiilou puni. Hei, consolation prize. Hei, hei, pai na bam pa hu lou khou. Kummei thu, baihmei thu kum zang zangna ticket zangna check swna kumna, tii pat kan de, kumna khou bammei lang khou tho, kumna. Hei, first prize loumei pu rui lungning daw na Ravguangc zanc khou, church don thaumei khou, kamei ni khalou the na chingru ti palou bam e, meic mpeyna bam pa dai na lou khou. Kumna baihmei guay thu kage naimei guay tei kala sa kamei the, ticket tei khang, gangna surrender gang swlou o, kumna submit swlou o, kumna within 15 days lung khou, kumna kage naimei guay tei, hei tei lottery committee na thu arrange swlou kan the. Mpeyna tu thangc ku the, khou rui guayloumei sw kan the.